trí dó héan náid beáidí a riomh bliain an seo ag léamh na Nuachta den Nuacht an 8 lá déag Abriain 2016. Tá ceannarí na Stáit Aontaithe faoi shiúl sé. Tá Mike Pence sa chóré thuaidh, well, sort. Bhí sé sa DMZ an ceantar díbhíleatathe idir an gcóré thuaidh agus an chóré theas. Níl mór an le ráig na Stáit Aontaithe leis a gcóré thuaidh agus is léir go bhfuil bualadh scíe go leor siúl sa cheantar sin faoi láthair. Cuid de mar gheall amadí an Uachtar an Trump. Tá cuma sorta amaideach agus trúbhéalach an leas Uachtar an. Tá sé géirí Eva George W. Bush a tharraingt féin len chasóg eitilte len chasóg leathair agus agla nach na neofaí tá peiste beag an casóg ag rá Vice President Mike Pence wachar se bheith le héad riamh is geall le meet and greet é. Hello, my name is. Gheall Donald Trump go neiseoidh sé córas na Cánach ach tá Plean ag dul in Abar. Tá da bhín an na cógála cáilte ag le fada agus fágan sin gur nach bhfuil nach Corlach Trom go naireoidh leis teach timpeall an ggógáil gur raibh a phlean Cánach tríd. Dúiltaíonn Donald Trump go fóill ráitis Cánach eisiúint agus chomh fada agus leanann sé rá ag dúiltú sin. Tá an chosúlachtán nach mbeidh sé ag athhrú Cánach ach a bhaithe féin. Cibé bhí Plean aige a chóidú an gcóras Cánach aimú go lua I ní thofa. Ach ní achas tásc ná Tuirc an 8 seo go fóill. Idir an dálín nó tá na mailedóirí na siléigeadóirí ag iarraidh ráitis Cánach féin a chur isteach seo hí teachtain. An féidir bheathnú
Geallúint Donald Trump mar geallúint tepaí, geallúint briste le táthrána deir sin gan dabht. An bhFrainc tugtar le fios gur bé François Fillon an rá na coitiantachta sa tóchán uachtaránachta ach cádobtar se le fios mar sé tuairim na naoine nach bhfuil seans dá laghad aige. Tugtar se le fios RT, Russia Today, an stáisiún telefíse an stáisiún telefíse Rúiseach airgeadathe ag rialtas na Rúise. Well, fuair feachtas Fillon ardú meanamán ach ní honan tógáil crí agus figúrí críne agus sé tuairim na sainiolaithe ná go bhfuil feachtas François Fillon meathlaíoch agus nach bhfuil mórán seansa aige. Idir an dálín ábh tá meán na Rúise ag scapa na scéalta cloianta se go fóil. Fós féin is rás cóngarach is cosúil. An Tuirc tá an tóchán sa Tuirc thart agus an bua ag Recep Erdogan má tá mé ag fabhrua anam I gceart. Tá áthas rionsghine cosú le Merve Arslan, múnteoir. Tá siise ag géirí dearcha I le Erdogan a thuairt chun réití le dearcha na gáinteoirí. Ní deachtóirí deir sí, is déanlathchaí. Ní raibhánach an mórmh beag a bhótáil son an aithrithe bhunreachta dí dúna seo caite má sé ach ba bhór a bheith mar sin féin agus tugann sin níos mó cóachta de Erdogan agus ní móda sásta atá tíortha an Iontas Eorpaí ná aine eile. Idir an dálín tá pártaí an Rasúra ag lorg a chóirimh ag rá go raibh mírialtachtaí sa reifrean agus b'fhéidir go raibh. Tá Facebook I dríblóid agus tá sé dríblóid mar tá daoine ag tosú ag úsáid le seirbhís seo Facebook Live sílim seirbhís bio íse chun rudí grána a chríomhscoile ar Facebook mar a rinne Robert Steve Stevens a thumáin timpeall Cleveland ag lorg duine le marú beo ar Facebook agus daim sí
Stílglóla ach léiríonn sé Facebook faoi tholas garbh. Díoní Facebook aon rud chun customéirí a chuineáil. Má leanan tú mise ar Facebook feice tú go bhfuil mise a bheag ná bhór éirithe as. Bhí sé ag éirí ró chalánach. Agus bhí sé chur mise faoi stras. Erdogan, tá picture de Erdogan sa Nuachtan. Well, tá Cánach Chris Christie in Trenton ag bóga chun deirí. Agus tá an governor Chris Christie á chuineáil féin go bhridiúil. Ach más má sé, tá sé déanamach ar a shréimhse mar a shréimhse tepi mar governor. Breanaíú mar Madre Pata de chuid Donald Trump agus mar ghuine gan éifecht. Deirir sé nuair a bhfuil sé bás go mbeidh go scríobh for marmh na deasa faoi. Scábhas. Well, tá tacaíothóirí Donald Trump ag éirí míoideach go háirithe na Luask Stáit mar Pennsylvania. Agus mar hampla sé an tuairiscóir go Ben Salem, Pennsylvania. Caithfidh bhfuil sé seo nach Bethlehem. Is baile é ina bhfuil casino agus cearrmhaí dá réir. Agus chuireann an tuairiscóir seo daoine faoi agóibh Tíomhthírdin casino ar chosán ar a bhfuil na cearrmhaí ag tuisliú a meallach síos an chosáin lúbach. Is solas corcra faoi úlach an instin gur chearta is bheith acu. Solar leag siad an targad síos. Cosán an chuilte. Sé an cosán seo. Ach, ní hiad na cearrmhaí amháin. Ca mé cinnte bhfuil me ag úsáid a pocal ceart an seo. Cearrmhach siad an pocal tá bhaim. Ach ní úsáidtim go minic é. Agus bhíon cearta. Idir an dálín tá vótóirí Trump ar a gosán seo ag tuairt le fios gur an Trump agus politúir be eile ach ní fíor sin. Tá Trump tríis charachtar na polítíochta a athrú ó bhain agus í a chur i dtreo an tríú domhan. Athrú éráide. Tá iscileáite ó cheann de éirsreachnaí is mó Canada ag srothlú ó yes na léihantaí seo. Ach go dtí sin bhí sé ag srothlú ó thua. Sé sin tá athrú éráide
gahrú trúan í efnach I fiú. Tá Prince Harry sréis teachtamach leis an agus thuirt le fis gur bhéigean dó cóirleoireacht áil margheall bhás a bháthair tar éis blianta folamcha a chaithfh. Nuacht tá droichead nua ar oscailteach go a dúna mar bhí an neammarcha peab agus spreanga an. Chaisiad $2.5 milliún agus tá an springacht hart. Tá Steve Ballmer fear Microsoft ag immun tionscadail thiúraí seans do úsáideoirí app nua féchans céimar a chaitheann an rialtas a narigad. Tá Groundhog Day a léirithe don stáitse agus dar leis an léirmheastóid is cóidú bharúil abartha é. Níl méid sin páistí ag róláil ifechaí ag teach bánam líana agus a bhí Tuirc céim fá. Tá Arkansas ag gíre achtar a chur báis go luath agus an rugaí básathe ag dul as bailíocht. Ach tá cuairt an stáit tar éis béim siar a thuirt dó agus ceann de na bhásathe a bhlocail. Níos mó faoi Prince fear a fuair bás an oraí. Nuair a fuair sé bás bhí a theach agus áitriamh taifeada compound rá clúdathe le tábhthuanaí de gach sais nach rá idiris aige dóibh chuideach I bhálach I modéil vitamíní agus aspirin. Well, tá 9 uair ar chuairteochtach na Stát Aontaithe arís. Tá an próiseas dearbhaithe thart agus tá Neil Gorsuch ina bhreitheamh chuairt uachtarí. Agus tá sé tar éis sé féin a thospáint mar cheistíóir angníomhach go deo, baileo hir. Well, creidigi nó nácreidigi ri Catherine Switzer an Boston Marathon 50 bliain nóhain. Daobh sé tá ró óg chun táhacht na fídicear seo a hiagháil ba dhéon chéad bhean a ri an marathon sin a riamh agus bhí an chéad bhean mar rishi an marathon faoi bhréag riocht ag an am sin ní rá cead ach ag fir an marathon sin a ri. So nach iontach marathon scéal áithrithe. So sin iad na scéalta nóíocht an láinneamh. Má bhualann pean de lámh
nó de chosú is daí agus má bhúlan go leorach go thu sníad na dachaí. Tá chuirsí dean freisin, stoch gur bun an daí agus dean, is agam gá bhúr mé an dáchail sin. Más gá a bheith cuaramach agus tú géisteach le scéal trúbhéalach, becheartait a bheith cáréiseach, is éisteacht go cáréiseach. Ach séidir chaint faoi cheist cáréiseach freisin, sin ceist a diaad do conspóid teachtas. Má héant grúpa daltaí choras, tí bheith mucht in scail is toras alamoi alamoi beidir, déirí mise alamoi, mar sinna déirim. Má tá tú ag bóla líróide sa chlifa galf, sa chuig go bhfuil an líróid ag dul go háard ach ní a bhhad ón áit bhúilte sin croch bhuile. Tá sin go déas, croch bhuile. Agus má tá tú ag déanú scrúdú abramís chemic le fáileach ceir de dhéanann sé má churann tú chemic eile leis, sin targanmh, agus nó tá focail sin agam ach bhí mé ag ire úsáid arís agla go níon dearmadar. So, sin iad na scéalta don 8 bhFrainc 2017, Tásúla go gur bhain si bheas nuair a leid tainneamh asú, agus go mbeidh muid ag caintlí chéile arís sa bhfad. Idir an dálín chuim ra dé oribh go léir.